Akpe míegado dza kple wòezɔ ve na mi va Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Egbe ka nye Dzoɖa ale be meka ɖe edzi be madidi kura o míawɔ ɖeka kple Blunya ale be ne èlé ŋku ɖe xexeame ƒe dzogoewo katã dzi ade dzesi be Blunya ƒe ayawo le ƒoƒom. Ne míenɔ ɖevi ma wogblɔ na mí be Krismasi gbɔna dada nu ka ɖu ge míele boɖoboɖo tɔfi kpetike kple ha vevi enye ha ɖewo yiwo ke wodze ne mí zi geɖe eyime ke blunya le gogogo ale míle mɔ kpɔm be eyime ke woagadzi Yesu Kristo na mía ŋgbakplo sia míanɔ dzidzɔkpɔkpɔ me anɔ mɔ kpɔm ne Ɖela ma ƒe vava ale be wòate ŋu atrɔ nu geɖe le ŋgbakplo sia ƒe agbe me. Ekɔe nye Kɔmla Gbɔtsu Avenɔ wɔna vevi yi ke míhe vɛ ne mi le Dzoɖa ŋdi yi ke nye agbeŋdiwɔnawoa eka ɖo mia gbɔ tɔxɛ ɖe Ale be ŋdi ya menyi ɖeka koe le to kpɔm o, enyigba kple evelia nye. Yaw, dzɔgbenyɔe bonsu. Akpe wokɔ didi ale gbegbe be nenye be se dzɔgbenyɔe bonsua. Dzɔgbenyɔe nye nu yi ke hedoa dzidzɔ nam ŋutɔ. Yo, dzɔgbenyɔe leke, eleke nye kɔsra ƒe nuwu me, eleke kɔ dodo kɔsra ƒe nuwu me. Eme ke mi da kɔ katã me ke dzi be do go, mi katã mi nɔ ɖusi kple mia kpa dzi zɔm. Eleke kɔ nɔ kpɔ, eleke kɔ dodo kɔsra ƒe nuwu me yi. Ah, Mawu amenuveve me, akɔdanyawo mía pete mi be eva wɔe be míenɔ edu dzi kplakplakpla. Gake le Mawu amenuveve mea, míeto me dedie ɖe eye agbe wònyɔe ɖe gake na mí míegava do ɖe míaƒe dɔwɔƒee koa, Mawu ɖeko kplɔ mí ema. Ya, fi kae dakɔ le? Ah, mewɔ tɔnye le Amanfrom. Amanfrom. Akpe eka nye nɔvi geɖewo ame sia ame kple efi nye ame dakɔ le Tesano ale be nɔvi geɖewo mi nɔ mɔ kpɔm be mia akpɔ transfer of vote kple susu be miate ŋu ayi ɖe míaƒe constituencies wo gake ya mɔnukpɔkpɔ meva te ŋu va ne mí nenema o gake kokoko hã enu yi ke míawɔ kɔa ame sia ame wɔ etɔ sinu kple susu ɖeka evetɔ be Ghana ɖeka eya koe le mía si. Míeda akpe tɔxɛ ɖe yo míaƒe nukpɔla veviwo nenye be egbe zi gbãtɔ wò ɖeka kple Avenɔ TV-a, wò hã ate ŋu a share page kple nɔviwo yi ɖe Facebook Avenɔ TV on Facebook kple YouTube. Wɔna vevi siawo katã woa aɖo gbɔwò abe leke ko enye ene. Nenye be èkpɔ míaƒe nukpɔmɔ dzi hã le TV-a ta, wobe ate ŋu awɔ advert ne be ne wòawɔ boblododo ko la, kaƒodzesiwo le fi ma ate ŋu atsaka kpli mí ale be business yi ke wɔe alo asi yi ke tsae la, Avenɔ TV ele klalo alo ele ŋute be yeate ŋu ado alɔ míaƒe nudzadzra yawo katã be wòade ʋe ade blo na mí. Míaƒe kaƒodzesie nye 0555 716 212 0555 716 212 koa ate ŋu awɔ ɖeka kpli mí le egbe me. Hafi míage ɖe egbe ƒe nyadzɔdzɔ yiwo ke do mo ɖa me dzi makɔ motivational quote míaƒe ŋugbledenya ɖeka eve etɔ̃ ɖewo da ɖe gbɔwò abe nɔvi yi ke le Avenɔ TV kpɔ enea, wò hã akɔ de woƒe mɔzɔzɔ me le egbe ƒe ɖoɖo yiwo ke le asiwò me ale be metso nu ameka dzi be anyo ne mí katã. Gbã, medi be mía alé ŋku nɔ Aƒetɔ Henry Ford ƒe enya yi ke wòɖe gblɔ be, Quality means doing it right when no one is looking. Enya ma gblɔ le ele le ʋegbe me kpokploe ɖe koe nye be, ne wobe nu nyui ɖe sia ɖea, efia be edze be ne nàwɔe enu kexe le dzadzɛ ɖe alo le dedie ɖe nenye be Ame ɖeke mele kpɔ o. Mía ame ɖewo hafi míawɔ nu nyuia, ele be ne ame ɖe nenɔ mía kpɔ, ame ɖe nenɔ mía gbɔ hafi míawɔ nu nyui. Dɔmemegãwoe, mi kple dɔmemegãwoe li. Ele mɔ kpɔ be le dɔmemegã nenɔ anyi hafi ne wòzu be nu yi wòdze be nàwɔa, awɔe. Nyagbe ya le mía fia be ne ebe ne yeawɔ nane yi ke nye nu nyui ko la, wɔe ne ame ɖeke mele kpɔwɔ o, ale be emegbe ne amewo va kpɔe woava kpɔ be, O, Aƒetɔ ya, eɖe afɔ nyui. Meka dzoe nye nuxlɔ̃amenya nyui ɖe yi ke nyigba sia míakɔ ayi ŋugble mee. Bubue nye be, Be willing to be a beginner every single morning. Eya hã nye nya nyui ɖe. Mí ame ɖewo mília tafea tsɛ, mímedie be ne mínye nusrɔ̃lawo o. Gake nyagbea hã gale afɔ ekpe ɖo dzi na mí be ele míadze agbagba be ɣesiaɣia edzi manɔ mía si be míanye gɔmedzelawo. Ne ne menye gɔmedzela oa, ke leke le nu gbɔe? Eya ta ɣesiaɣi ne ŋuwò nya ke ko la, ele mídze agbagba ɖe sia ɖe be míade dzesi míaƒe afɔɖeɖewo ŋu. Edzideƒo ma nenɔ mía si be la, mínye gɔmedzelawo ne nu sia nu yi ke míwɔ. Ke va ɖo nuwuwua, ame kae dzi be dziɖuɖu fiakukuwo asu mía si? Ehã meka ɖe edzi be enye ŋugbledenya nyui ɖe yi ke nyigba kplo sia míasrɔ̃ nu tso eme to Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi ŋdi ya. Ke mlɔeba eyi ke medi be makɔ da ɖe gbɔwòe koe nye be, You will never change your life until you change something you do daily. Mí ame ɖewo ƒe agbenɔnɔ afɔɖeɖe kple nyagbɔgblɔ dɔwɔnawoa, mí me metrɔna ɣeɖeke yi o. Agbenɔnɔ yi ke nya le mía me ko, eyae le mía me. Eye wole ŋku ɖo dzi na mí le egbe me be hafi yeate ŋu atrɔ agbewoa, edze be nàtrɔ woƒe afɔɖeɖe, nyagbɔgblɔ kple dɔwɔwɔ yiwo ke wòwɔna gbe sia gbe gbe, ŋkeke tso ŋkeke me yi ɖe ŋkeke mea, edze be tɔtrɔ neva le eŋu. Ne wòvaa, eya ko hafi agbenɔnɔ ate ŋu atrɔ. Gake nenye be le emɔ ke xe nya to gbe sia gbe nya le fi ma to la, exe me le emɔ trɔ ko ke nya be agbenɔnɔ wa tɔtrɔ ɖeke mava le woƒe agbenɔnɔ me o. Nenemae yevuwo de tsita nɛ le egbe me. Ale be yawoe nye ŋugbledenya ɖeka evetɔ̃ yiwo ke le asinye me dim makɔ gblẽ ɖe mia gbɔ. Míezã mɔnukpɔkpɔ ke hekɔ enyiba tɔgbuigã Dɔglo Anuma Ame yi ke nye Paramount Chief ne Avenɔ eye Traditional Council mi mi miedi ŋgɛ ƒe dzɔgbenyui kple Blunya ƒe dzɔgbenyuiwo ne do ŋgɔ. Honourable Bernard Ahiafor mi do ayiko na wò eme ke ko kpɔ dzidzedze. Mía nɔvi nɔviwo ka da asi ɖe dziwò tso Akatsi South be naka nye sewɔtakpeƒe yi la ne yiwo Le 2021 a, míedo ayiko na wò be èwɔ ɖeka kpli mí. Míle agba ɖe sia ɖe dze míatsaka kple Honourable Wisdom Gidisu, Krachi East, Oti Region. Ehã ekpɔ dzidzedze ale be le 2016 a, womu zi nɛ ale be NPP xɔ zi ma yi ke nye Honourable Michael Adjato. Gake ya yi ke ƒe trɔa, Bubutɔ Wisdom Gidisu eka gbugbɔ xɔ ezikpui ma le 2020 ya me. Nu kae trɔ? Oti Region enye region yeye ɖe yi ke wova ɖe le Ghana le Volta Region ŋu. Ame geɖe bui be ele be ne NPP-a ne wòakpɔ dzidzedze le fi ma gake nɔnɔmea meva yi nenema le Oti Region o. Míalé ŋku ɖe eya kple bubu geɖewo ŋu. Ya Bonso, meka ɖe edzi be wò ŋutɔ kple kekɔdadawo kɔ yi tika ŋutɔŋutɔ. Ya enya ka wodo mo ɖa le gbɔme dzi be míahe ɖe dutoƒo. Nye nye míaxɔ gbɔdzɔmetsotso kpui ɖe hafi axɔ nyuia vɔ gake ya meka ɖe edzi be nya kawoe nye nyadzɔdzɔ yiwo ke do mo ɖa le akpawo dzi ŋdi ya. Akpe. Medo agbe ŋdi na mi va Avenɔ TV. Míayi dzi enumake alé ŋku ɖe egbe ŋdi ƒe nyadzɔdzɔwo ƒe tanyawo sese ŋuti. Presiding Bishop, Bishop Agyinasare ameke nye Perez Chapel ɖola ƒo nu gblɔ be demokrasi menye aʋawɔwɔ. Eƒo nu ku ɖe ale yi ke asrafowo kple kpovitɔwo woda tu ɖe civilian alo dukɔmeviwo dome le akɔdada ɣeyiɣiwo me eye wòxlɔ̃ nu hegblɔ be menye aʋawɔwɔ nyae wònye o. Ke EU ƒe ŋkuléle ɖe enulawo ɖee fia be nu geɖewo yi dzi yi ke ɖee fia kɔtɛ be woblu asi mo na ƒedzinu wuievea ƒe akɔdada yi ke yi dzi. Ke le egbe ŋkekea dzia yi ke nye ƒedzinu ya ƒe ŋkeke wuienea sewɔtakpekpe me gbugbɔ trɔ yi ɖe woƒe dɔwɔwɔwo dzi. Nu geɖewo ɖee fia be Akɔdada yiwo ke yi dzia, ame geɖewo wodzo le sewɔtakpekpe me, gake egbea woagbugbɔ adze egɔme eye le dzinu ya alo ƒe yeye yi ke gbɔna yi ke nye January ƒe ŋkeke adrea gbea, woahe ame yiwo katã nye ame yeyewo woasɔe wo into office le ƒe dzinu yeyea yi ke gbɔna me. Ke yi ɖe edzia, Power FM nyadzɔdzɔdɔwɔla aɖe le CID alo Criminal Investigation Investigative Department tɔwo ƒe asi me le vɔvɔ̃dodo na dukplɔla Nana Akufo-Addo ƒe agbe ta. Ke le edzia, ame yi ke nye Aƒetɔ Richard Awuja, Akatsi North NDC Chairman a egblɔ be EC ƒe amegã Jane Mensah kple Nana Akufo-Addo ameke nye dukplɔla yi ke le zie dzia, wonya be yewomeɖu dzi o hafi wòva yi ɖe edzi hegblɔ be dukplɔla Nana Akufo-Addoa eya nye ameke gaɖu dzi yi ke agakplɔ Ghana dukɔa le ƒe ene yiwo ke gbɔna me. Ke atsɔ awu enua, Dukplɔla Nana Akufo Addo edze eƒe mɔzɔzɔ gɔme yi ɖe African country alo dukɔ yiwo ke do ka kple Ghana dukɔa me. Adze eƒe mɔzɔzɔ gbãtɔ gɔme abe ECOWAS ƒe zimenɔla ene. Anɔ Alassane Ouattara ƒe adzɔgbeɖeɖe me abe dukplɔla na Ivory Coast anɔ teƒe ma alé ŋku ɖe leke enuwo kɔ le dzi yim ŋu abe ECOWAS ƒe zimenɔla ene. Tso le efi ma ayi ɖe Guinea eye wòanɔ dukplɔla Alpha Condé ƒe adzɔgbeɖeɖe yi ɖe ɔfisi abe Guinea dukplɔla hã ƒe dɔwɔwɔ teƒe. Esia nye egbeŋkekea ƒe nyadzɔdzɔwo ƒe tanyawo sese me. Anya ame yi ke hɛ va na mi ŋkɔ nye nye Yao Dzɔgbenyɔe Bonsu. Mía axɔ dometsotso kpui ɖe eye le emegbea mía ayi ɖe edzi na mi. Akpe na mi. Lelele. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Venɔ TV. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Venɔ TV. Ago na mi, ŋkɔnye nye Sarah Music. Mekpɔna Avenɔ TV ɣesiaɣi. Lelele. Yo, akpe míaƒe nukpɔlaviwo mi trɔ gbɔ va Venɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi mi le ale be emawoe nye eh, nyatakaka ɖeka avetɔ̃ yiwo ke do mo ɖa eh, tokɔsra ƒe nuwo keke va ɖo egbe ŋkeke ale be mía atekpɔ vevi be míadze agbagba ɖe sia ɖe age ɖe anato me ne nya yawo abe leke ko wòdo mo ɖa ena mía hã eh, míaƒe susuwo kɔ kpla ne nɔnɔmeawoa. Eyae míegblɔna zi geɖe. Míekpɔe be ame geɖewo de dzesi nɔnɔmeawo be nɔnɔmea meyi nyuie o. Gake leke wokɔ le gbɔwɔe abe dukɔmevi ene? Nu kawoe míawɔ kple susu be tomefafa anɔ dukɔ me ne mí abe leke ko mí katã mídi enea? Enye míaƒe taɖodzinu gbagbeagbã. Míaɖe zɔ ayi ɖe edzi kple Christian Council warns against use of party colours in church on Sunday, Secretary Ɖɔkta Cyril Fayo, eya nye ame yi ke gblɔna ne Christian Council tɔ alo ƒo nu ɖe wo nu. Ele gbɔgblɔ be dukɔmeviwo ne megado partiwo ƒe awuɛ kɔ va sɔleme yi etsɔ ke va yi o. Ale be ne ekpɔ etsɔ ke va yi ƒe nyadzɔdzɔwo yi ke do mo ɖa, Christian Council ƒe gbedeasi yi ke wokɔ na dukɔmeviwoe nye be mele be woadze le woƒe Parti ƒe nɔnɔme me alo dzedzeme le woƒe sɔlihanɔƒewo o. Eyi dzi gblɔe be nenye be woɖe afɔ mawoa, edze kɔtɛ be ɖewomahi ava he masɔmasɔ akɔ va dukɔ me me ke ko womete ŋu de dzesi ame yi ke nye dziɖula fifi laa o. Eya ta parti panopheria kple tɔ mawo amewo kɔ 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 nuyiwo kɔ kpla ɖe alɔnu, ame yiwo ke doe ɖe kɔme ɖɔ kuku kple tɔwo amewo do party wuwoa, Christian Council bia tso wo si be wo katã womazɔ mɔ le sɔli gbedoxɔ me etsɔ ke va yi o. Ya Aƒetɔ Bonso, eleke kɔ kpɔ tso aƒe Christian Council ƒe susu yi ke woɖe gblɔ? Egbã democracy le Ghana edze abe ele tsitsim tso ŋkeke me yi ɖe ŋkeke me. Míeda kɔ tso ƒe 1982, 1992 ya mídze kɔ da abe Republic of Ghana ene. Ale be tso ɣemaɣia, partiwo va dzo, partiwo va dzo kakaka wògava ɖo NPP party dzi fifia mígada kɔ o. Leke kɔ kpɔ tso afɔ dodo kɔdada me tsonuwo kple. Enya yiwo ke le godo tso míaƒe Christian Council tɔ gbɔ fifia, eleke kɔ kpɔ tso ŋu? Akpe fokɔla, ne míelé ŋku ɖe aleke akɔdadawo wokɔ yi tutu ne be míelé ŋku ɖe nu ŋua, abe aleke EU ƒe observers wo alo ame yiwo ke léna ŋku ɖe nuwo gbe la, ɖeko wova dze kɔte be woblu asi mo na akɔdada alo asi fanyafanya ɖe nuwo me va yi ɖe edzi yi ke wɔe be ame ɖeke fifia va womele certain alo womexɔe de eme be ame le ɖu dzi alo ame me la eɖu dzi o. Ta abe aleke Christian Council hegblɔe enea, abe sɔlemeviwo ene la, Mawu subɔ ge míyina. Menye míaƒe party colours woe eya ɖe fia míyina le sɔleme o. Ɖeko ba wɔ abe nenye be eva le dzɔdzɔ sigbea, ahe masɔmasɔ akɔ vɛ. Mawu ƒe ha la, ɖeka wònye. Mía katã míenya míaƒe Mawua, Mawu ɖeka wònye. Menye eh, yevo gblɔ be it's not a God of confusion. Ta míaƒe eh, ehonya ʋiʋli hawo me nɔnɔa, mele be wòava he masɔmasɔ akɔ va míaƒe hawo dome alo akɔ va míaƒe Mawu subɔsubɔƒe o. Ta abe ale yi ke wogblɔea, emɔ dzi tututue ma le. Ene gbɔ sɔlemea, yi ɖe wò sɔleme. Wò party nya nenɔ aƒeme. Ne nèva subɔ wò Mawu vɔ heva wò aƒeme ɖe, yi ɖe wò party nyawo dzi faa. Gake nenye be míeva le eya tɔgbi wɔ le Mawu ƒe aƒemea, ke edzre enye ma he vɛ ge míle be. Ne dzre xe dze gɔme tso Mawu ƒe aƒemea, efia be dukɔ me katã le dzo lé ge. Egɔme be ne mílé ŋku ɖe mía tɔ Moslemwo ŋu, mía tɔwo, ame yiwo ke wɔ tofia tata dzo nana dzo, mía tɔgbuiwo ƒe tɔwo ŋua, ame sia ame ƒe ŋku le Kristotɔwo ŋu be woawoe nye ame yiwo ke wòle be woanye ŋutifafa ƒe mɔfiati. Ta nenye be edunyahehe ava he edzo akɔ de Mawu ƒe aƒe ma, ke mi efia be le yevogbe me we are not communicating any good leadership skills to ne míaƒe ame yiwo ke le mía yome dze alo nye mía kpɔlawo. Ta abe ale yi ke wogbe lea, enya ŋutɔ ma wogblɔ, ele be míazɔ ɖe edzi. Ta nenye be gbã hafi dunyaʋli aɖe ne ne do party wua, le bubludodo do ŋgɔ ne kɔdada ya wowɔna party ƒe enu yawo awu kple kuku numeawo katã. Ale be nenye be dziɖuɖu su party si vɔa woka wɔna wotɔ awu ɖewo awu ɣi akɔ ɖe fia be la yewo kpɔ dzidzedze le kɔdada me tso nuwo me. Ɖe eleke nu ya ɖe fu ne church ha nɔƒeawo? Egɔme nye be nenye be eɖo church aɖewoa menye NDC ɖekae le church ma o, menye NPP ɖekae li o, be CPP, GUM kple tɔwo katã woli fie, party wo sɔgbɔ. Ɖe Christian Council le kpɔ ɖa be yewoƒe mawusubɔƒe yawoa, ameha vovovo yawo li eya ta wole gbedeasi ya kɔ na mía tɔwo be nu meka doa o. Evɔ nenye wokpa le church-a, wole party wɔ wodo le aƒeme le zɔzɔ le yi ɖi, eya hã ɖi enya ka ate ŋu agblɔ tso eme? Ẽ, tututu eva dzɔ kɔtɛ be abe aleke nègblɔe, ame yiwo katã wole dunyaheha yawo mea, geɖewo le sɔlehawo me. Ta abe aleke megblɔe xoxo, menye míaƒe mawusubɔƒe eya míava nɔ míaƒe party membership woe ɖe fia le o. Ne èɖo aƒe ma, èle aƒe me. Efo kɔm le ase me na ma. Èle aƒe me. Ne eba ne nye NDC member ɖe, nye wo NDC member le wò aƒe me. Ne nye NPP member, eh, LGP, eh, GUM, GUM, eh, PNC, PNDC, NDP ɖe, wò katã le wò aƒe me. Gake ne míeva sɔleme ɖe, wokpa sɔlemea, míawo katã míeva zu nu ɖeka wɔlawo, míeva zu ame ɖekawoe, mama ɖeke megale mía dome o. Ta abe aleke Christian Council le gblɔa, nu yi ke e, protect míaƒe Christian Council alo clergy le koe nye be ɖekawɔwɔ yi ke xe le míaƒe Mawua mea, negama o, nenɔ sigbe. Leke wònya le kɔa, mina ne wòanɔ sigbe edunyahehea negana be mama nava míaƒe Kristo hamea me o. Ahan. Ekpɔa, enu ma dzɔ le Biblia me. Enu ma ya sɔ nɔ wawa le Kristo hamea me. Etsɔe be ame ɖewo nye Kristo yomedzelawo, ame ɖewo nye Farisitɔwo kple Sadusitɔwo. Wo katã nye Kristo habɔbɔ ɖeka gake aɖewo kpɔ be yewo yewoƒe subɔsubɔa enyo wu ame ɖewo ƒe tɔ. Ta le ema ta exɔ agbalẽ tso fiagãwo gbɔ alé ame mitɔwo xe be yewo dze Kristoa yome, woade prison, woaƒo woe, woawɔ nu yi ke wobe yewoa kpli woe. Kaka va ɖo ɣeyiɣi yi ke Mawu ŋutɔ kpɔ be no, ele be Aƒetɔ ya yi ke dze si exɔ nunya nusɔsrɔ̃ tso eseawo mea, nadze si be ɖekawɔwɔ ma eya le nuwo katã me, ya wòdo goe le Damascus. Ta ne míawo katã abe Kristotɔwo ene míayi ɖe mawuxɔ me eye nu yawo yiwo ke dzɔ va yi woagaɖe fia, ke menye Mawu subɔƒe míyi o. Ya, e, e, Aƒetɔ Bonsu, edze abe ame geɖe ƒe nukpɔkpɔ nu, e, megblɔ ɣesiaɣi be, o, e, o, e, opinion is like noses. E, amewo ƒe nukpɔkpɔ ŋuti nɔ ame geɖe bui be Christian Council ƒe dɔtsɔtsɔ le election ya ma me, medze tututu o. Abe leke le ɣeɖewoɣi va yi nenye be enya ɖe dzɔ Wote ŋu ƒoa nu tɔ nyadzɔdzɔwoa, edze abe Christian Council le ƒe ya mea, nu yiwo ke dzɔ katã woƒe nuƒoƒoa mete ŋu va tututu abe leke wòdze ene o. Eleke ke kpɔ tso akpa ma o? Ɖe ebui be ele eteƒe be Christian Council meƒo nu zã kɔ kpla ne nɔnɔmewo, amewuwu, amedzudzu kple tɔ yiwo ke le edzi yi ɖi? Ɖe wòfia be Christian Council mewɔ dɔ wòde blibo oa? Eye efɔ gɔme la, ne mílé ŋku ɖe eŋua, Christian Council wowɔ woƒe tɔ sinu. Eye wɔna ɖewo va yi dzi yi ke wɔe be medi magblɔ be woƒe abembo yɔ blɔawo gblɔ si be alo dzi ɖe le wo ƒo. Gake ne mílé ŋku ɖe mawunyagbɔgblɔ yiwo ke yi dzi le míaƒe ƒuƒoƒewo, aɖaŋuɖoɖo kple tɔwoa, Christian Council do eƒo nu eɖe fia kɔtɛ be edua Ghana dua dukɔ ɖeka ko nye. Mída akɔ le ŋutifafa me. Ame sia ame newɔ nu sia nu le ɖoɖo nu kple ŋutifafa me hunyahunya ɖeke megale o. Woyɔ dunyahehawo katã, NDC, NPP, GUM, LGP kple etɔwo katã. Woxlɔ̃ nu wo be ne woawɔ nu ka? Ne wokpɔ gbɔ be ŋutifafa eli hafi ele akɔdada me, le akɔdada vɔ megbe kple míaƒe nu sia nu ma, míeɖe ŋutifafa fia. Ta mekpɔ be wowɔ woƒe tɔsinuƒe. Mía ame yiwo ke xe le sɔlie me de ɖi, míawoe nye ame yiwo ke womedi be míewɔ ɖe se dzi o alo míaɖe mía ɖokuiwo fia abe Kristotɔwo ene o. Eva wɔ abe míedi be míaƒe dunyahexawo me nɔnɔa míava do ŋgɔ na mí, yeakplɔ mí boŋ yi ke wɔe be ava wɔe be mía deviate le míaƒe subɔsubɔ me. Ta mekpɔ be Christian Council wowɔ woƒe tɔ sinu. Ŋɖeke megali woagawɔ wo si gbɔ. Ame siwo do lo be natɔ akplɔ sɔ ayi ɖe tɔ to gake matɔ azi ɖe edzi be neno tsi o. Aha, ta wowɔ woƒe tɔ sinu. Womatɔ azi ɖe wo nu be megawɔe loo, megawɔe loo. Gake ese kple ɖoɖo yiwo ke wole be megawɔe kɔ va Mawu xɔ me ya o la, wowɔe ɖe ɖoɖo nu. Ya enya yi gblɔm ame geɖe le nye be ele ke xe former president Mahama ƒe ɣeyiɣi me Christian Council wonɔ very very active. Wote ŋu ƒona nu tso comment aɖewo yiwo ke dukplɔla xoxowo wɔ ale be wobui be me me ele aʋaʋuƒo menye ame yi ke nye kplɔla alo ame yi ke nye nunɔla ne dukɔa eya ƒo nu nenema o. Gake ya ne woɖo NPP ƒe ɣeyiɣiwo ma politicians wo ya koko ame sia ame ka wɔna comment wo gake ya Christian Council me meta le enu ƒo tso le ke afɔɖeɖe yiwo ke le dzi le NPP aƒe party me o. Nenema amewo kpɔe ye ma. Efo kɔmla ne eɖo ŋku edzia eyi ke woɖo dukplɔla ezi dzi Nane dzɔ le circle menya ne ɖo ŋku dzi o. Ale be Mawu ƒe amesiamina dukplɔla kple wo ame tiatia va yie wòlé phone nɔ coverage wɔ leke nuwo nɔ dzi yi. Ale be a e e security or foot soldiers yiwo ke nɔ wo ŋua woɖi wolé Mawu nunɔla ma ƒoe. Enya ma ɖeko woli asinu vii. Instance bubu, enu bubu dzɔ ɖeko e e me me e e date koe ebo nam vi ɖe gake Christian Council those days e presiding bishop na e Methodist Church Tema Diocese edo ame yi ke nye Peace Council tɔ ƒe chairman edo ƒo nu yɔ dokplɔla yi ke nye Nana Akufo-Addo xlɔ̃ nui woyɔe ɖe e meeting yi ke be woa agree. Be ŋutifafa nanɔ dukɔ me. Gake le nyateƒe Mawu kple amegbetɔ ŋkumea, dukplɔla mede enu o. Yi ke meeting ma wòzu abe nyahehe alo masɔmasɔ le Christian Council kple dukplɔla dome ɖe etomaɖomaɖo mawununɔlawo ƒe gbe ta. Instance geɖewo yi dzi le dukɔ me yi ke wɔe be la, eva ɖe fia kɔte be bubu yi ke wòle be woatsɔ na Christian Council la, womekpɔe kɔ na wɔe o. Ta yewo hã wokpɔe be ok, efia be yewoƒe dɔwɔƒea megahiã o. Ta ne yewo hã yewo zi ɖoɖoe. Bishop, eh, presiding bishop Adjinasare, ame ke nye Perez Tapo ɖo la, over and over again, alo yi edzi enuenuenu, xlɔ̃ nu dunyahehawo, presidentwo, do ƒo nu kple su be ɖekawɔwɔ ŋutifafa nanɔ anyi. Gake ɖeko va wɔe be bubu ɖeke megale Christian Council ŋu o ta la, eya ta wɔ be yewo hã wohe ɖe megbe. Aha, ne míelé ŋku ɖe dukplɔla xoxoa John Dramani Mahama ƒe ɣeyiɣiwo ŋua, ekpɔ bubu tɔxɛ na Christian Council. E, e, ewɔna ɖoɖo blibo kple Christian Council. Ne woƒo nu nɛ la, esie, enye ame yi ke sie e, e, ame ƒe gbe eye wòwɔ afɔɖeɖewo le eŋu. Gake ne mílé ŋku ɖe dukplɔla ya ƒe e, afɔɖeɖe alo e, enuwo ŋua, ɖeko wòba wɔ abe e, bubu ɖeke ɖe megava le Christian Council ŋuti o ene. Enu ma na ta ko abe eh, Christian Council a ɖeko va zu ɖoɖoe vi ɖe ko ene. Ya, eh, ema bubuwo, susu bubuwo yiwo ke amewo gabu nye be, eh, mi se be nana ɖo abe atu, eh, National Cathedral. Ale le ema ta eƒo ƒu, eh, eh, sɔfo, sɔfo geɖewo, míaƒe mawununɔla yawo geɖewo be woanye gomekpɔla le National Cathedral ya me. Eyae wɔe be amewo, eyae wɔe be Christian Council ƒe nuƒoƒo kɔ kpla ne Nana Addo ƒe afɔɖeɖewo alo NPP party ƒe afɔɖeɖewoa, womete ŋu le nu ƒo o ene. Ɖe wòate ŋu ava eme nenema be ne wobe ne wotu National Cathedral la, egbã church gbogbo yawo ke le mía si ɖi, míte le sɔlihanɔƒea mɔwo da. Míta le va le Mawuɔ subɔ ɖe ɖoɖo nua? Eye cathedral le ɖi ɖo wòanye Mawu subɔƒe ɖe yi ke anɔ anyi míatso kɔsiɖagbe ŋdiwo alo ŋkeke me woanɔ yi tso Dzoɖa va ɖo Memleɖa kɔsiɖagbe ayi ɖe church agbɔa? Eleke cathedral le edɔ ka tsɔgbe cathedral le egbɔ le Ghana dukɔ me? Ɖe sɔfo yiwo ke kpɔ be yewoakpɔ gome le cathedral me ta yewo hã womedi be ne yewoƒo nu oa? Eye akpa gãtɔ nye Christian Council a? Efɔ kɔm la, meka ɖe edzi be Le Christian Council ƒe secretary Rev. Kusi Boateng ƒe nuƒonua, yi meka ɖe edzi be egbedoxɔ tutu na Mawua atu anye something like bribe alo adzɔnuxɔxɔ yi ke atre nu na Mawu nunɔlawoe be nɔ gaƒo nu. Ema ya nyi mexɔe se o eye meka ɖe edzi be ate ŋu adzɔ le míaƒe Ghana dukɔ le me o. Egɔme ne mílé ŋku ɖe nu ŋua, ame sia ame to gbedoxɔ ɖe. Mía ƒete míele gbedoxɔa me míele míaƒe Mawu subɔ ɖe. Tavra tsɛ ne wotu National Cathedral la, cathedral le ɖewo le fi ma kple susu be if there's any social gathering alo any social event ɖe ayi dzia, woatɔ anyi ɖe teƒe ma ava wɔe. Gake Ghana International Conference Centre li. Ne èkpɔ míaƒe National Theatre ŋutɔ xe le ge, eya hã li. Teƒe yawo katã nye teƒe ɖe yiwo xɔ tu kple susu be nenye wobe ne wowɔ dugbadza ƒe takpekpewoa, woate ŋu awɔe. Ɖo wòfia be cathedral, evɔ hafi woatu cathedral ma hã, míaƒe judges wo ke ƒe aƒewo gba. Hafi kpɔ mɔ be no tu cathedral mawo. Ne nye wotu cathedral fifi laa ɖe, Ghana wole cathedral tu nɛ loo alo ame ɖeka ye le tu be o Nana Addo ƒe cathedral. Egɔme be ya do ŋugbe ta eya o nya. Ele ele ke amewo akɔ axɔ ya ya tɔgbe yi dukɔmeviwo akɔ xɔe yi. Efo gɔme la, ekpe, ne mi le ŋku ɖe Israel viwo ƒe nya nua, Solomon tu gbedoxɔ na Yehowa. Ta eh, Nana Akufo-Addo hã ɖoe be yeatu gbedoxɔa ne na Yehowa. Gake ne mílé ŋku ɖe eh, eh, míaƒe National Theatre kple ematɔwo katã ŋua, eh, ame sia ame faa tɔa yina ɖe teƒe mawo va wɔna nu sia nu yi ke nenye be eh, míawɔ some eh, yevu gblɔ be kind of convocation ƒuƒoƒo ɖewo yi ke ate ŋu ahe Mawu ƒe ŋutifafa alo Mawu ƒe. Ŋgɔyiyi alo yayra ava dukɔ dzia, we must have some sacred place. Ebe míawɔ teƒe tɔxɛ ɖe yi ke tɔxɛ ma eya cathedral la tu le kple susu be míate ŋu awɔ subɔsubɔ tɔxɛwo le teƒe ma akɔ he Mawu ƒe ŋutifafa vɛ dukɔa me. Cathedral hã ɖe wòfia be Peace Council he nye ɖewo ame yiwo ke kpɔ gome le Peace Council me henye sɔfowo, wo dometɔ ɖewo ɖewohĩ woanɔ Mawu subɔm kple cathedral la. Eya ta womaƒo nu oa? Nenye be nu gbegblẽ ɖe le edzi yia, womaƒo nu tso akɔtɔe oa? Ema mate ŋu axa asi ɖe wo nu o, fo gɔme la. Nenye be, nenye be míaƒe nunɔlawoe woakɔ National Cathedral yi ke anye nu yi ke anye mɔxenu na wo be womate ŋu aƒo nu tɔ nu gbegblẽ yiwo ke le edzi oa, then eh, permit me to say, eh, ma, magblɔe le yevugbe me, Taflatse na míaƒe clergywoe kple míaƒe clergy ko nunɔlawo kple ame yiwo katã nye Mawu subɔlawoe. Then we are total disappointment to God. Mesi gbe nye Mawu ƒe ɖoɖo. Mesi gbe nye Mawu ƒe ɖoɖo. Cathedral tutu o. That is it. Okay. Eya ma tɔ anye mɔxenu na mi o. Eye mi boŋ wòle be nena mi confidence, nena mi dzideƒo be míatɔ atsi tre aƒo nu atɔ nu gbegblẽ le dukɔ me. Egɔme nenye be nunɔlawoe wometɔ aƒo nu tɔ nu gbegblẽ yiwo ke le dzi le dukɔ me woe, ke míawoe boŋ le dukɔ gba. So ele ma nye mɔxenu na mi o. So this is a serious warning and a good ground for Christian Council be woanɔ tsitre nu. Ne mi va lé ŋku ɖe nu ziwo ŋua, Christian Council leke wonɔ dzo dzi le dukplɔla xoxoa John Dramani ƒe ɣeyiɣiwo mea, be ɖo ŋku dzi be Lighthouse ƒe haɖola Bishop Dag Heward-Mills egblɔ nya ɖe le eƒe nuƒoƒo me, egblɔ be Ghana nye dukɔ yi ke nye dukɔ xɔ dzo ɖe me yi ke nye gbɔgbɔ vɔ̃ aɖeke mate ŋu awɔ dɔ le o alo mami wɔ atakura ƒe tsɛ mate ŋu akpɔ ŋusẽ aɖu dukɔ dzi le o. Le dukplɔla xoxoa John Dramani ƒe ɣeyiɣiwo me, fifia ɖe nu ka le dzɔdzɔ? Ta nenye be Christian Council abɔ na anyi be wole gbedoxɔ tu na yewoe, ne yewoa yewoƒe nuwo le eme, ta ne nu gbegblẽ le dzi yi, yewomate ŋu. No, menye be Christian Council be o, ame ɖewo ƒe susue nye be nenema o, ya ta womele nu ƒo, egɔme nye be wole National Cathedral tu na wo. Fo la, mele nu ƒo ɖe mía ameha yiwo ke hele Christian Council kpɔ hekɔ ɖo míaƒe ŋgɔgbe abe míaƒe kplɔlawoe, our role model, ame yiwo ke imitate míele. Abe leke wole Kristo teƒe na mí he nu ya anye mɔxenua, then míele míele enu bubu, míele afɔ bubu to mele Mawu ƒe ɖoɖo nu o. So enye nye nukpɔkpɔ nui. I don't think be mexɔe se be enu ya cathedral la eya nye mɔxenu na wɔe o. Ke boŋ afɔɖeɖe bubu aɖe yiwo le dzi yi bubu mademade clergy ŋu alo Christian Council ŋua, ema tɔwo hã atɔ anye mɔxenu geɖe yi ke awɔe be fifia wotsɔe be okay fine, mi dzi since hene be yewomade bubu Mawu ŋu le dukɔ me oa, míawo hã míawo zikpui ne miakpɔ mi, ne miayi. Yo, meka ɖe edzi be eya nye nya yiwo ke do mo ɖa. Christian Council a ebia tso dukɔmeviwo si be mele be woado party wuwo afɔ pati kukuwo kple tɔwo chain woakpla hafi ava sɔlime tsɔ ke va yɔ ale be ame yiwo ke kpɔ gome de sɔlimea meka dzi be ame geɖewo ate ŋu aɖia ɖase be emɔ wodo agbo ɖe pati wuwo dodo kple pati design wo nu sia nu kuku yiwo ke awɔe ko be woade dzesi wo be enye pati A me tɔ alo pati B me tɔa meyi dzi le míaƒe sɔlihanɔƒe wɔtsɔ ke va. Efo kɔm la ekpɔa ele hã nenye warning. Warning le ma ma ɖe me le ʋegbe me matutu ne míatɔwo ase me asitɔtɔ nu dzi be míaƒe sɔfowoe alo clergywo hã ne woɖe wo ɖokui ɖa le dunyahexea nyawo me. Egɔme ne va lé ŋku ɖe sɔliɛ ɖewo mea, nyagblɔɖiwoe NDC aɖu dzi, NPP aɖu dzi, ame le be ke le, ame le be ke me ɖa. Ta nenye be míaƒe nunɔlawo le le wɔe, nu ka ta hameviwo ya mawɔe o? Meka ɖe edzi be nya ma eka gbugbɔ va Christian Council. Egɔme be Christian Council enye míaƒe Kristo hanɔƒeawo ƒuƒoƒowo katã ƒe nɔƒe. Nenye be church ɖewo, ame ɖewo abe church ɖewo li yiwo ke nye ame ɖekaɖekawo tɔ. Eleke Christian Council kɔ xɔ church mawo de woƒe Christian Council me yi. Egɔme be ne èlé ŋku ɖe eŋua, màse le. Church yiwo ke nye Orthodox churches wo ke abe Catholic Church, Methodist, EP, Methodist, ma asese hafi ase be wo prophesize be la alo wo wo gblɔ wo nyagblɔɖi be dukplɔla president ke la ava ɖu dzi. Esese hafi ase le churches mawo. Gake church toto yiwo ke va nye church yeyewoa, wonye ame yiwo wole ɣesia ɣi wobe yewonye prophet ale be gbe sia gbe gbea Eye wo nyagblɔɖilawo ko wonyo ta la, yewo, yewo ya yewonya be ame kee aɖu dzi. Eye ne dziɖuɖu meva oa, ke eva he ʋunyaʋunya yi ke kpɔm míele fifi laa kɔ vɛ. Egɔme nye be, prophet ɖe kpɔe be ele be ne Nana Addo neɖu dzi. Prophet ɖe kpɔe be ele be ne John Dramani Mahama neɖu dzi. Ta nenye be dziɖuɖua mesu nyagbe ma do go tso sɔfoa nu He mesu si o la, efia be la, enya menye nyateƒe alo me, me, verdict alo numetsotso yi ke tso EC gbɔa menye nyateƒe o. Egɔme nye be wole mɔ kpɔ be le be prophet nya ko gblɔa neva me. Ta meka ɖe edzi be ele be Christian Council ŋutɔa ne ƒo, ne yɔ churches yeye ko le dodo fifia, ame ɖeka ɖeka churches wo va, woawoe nye ame yiwo ke le kuxe yiwo katã he vɛ. Efo gɔme la, enye nu ka dzɔ? Ewɔ nukunu. He coronavirus ava anyi. Womekpɔ nyagblɔɖila aɖeke le Ghana dukɔ me wòko wògblɔ nya ɖi ku ɖe eŋu o. Coronavirus va. Wo dometɔ ɖeke ame ta yɔ dɔ ame ɖeke le coronavirus ya me. Gake wokpɔ be la dukplɔla ke ya nye dziɖula. Aɖu dzi. Ekema aɖu dzi. Ta ɖeko wòva wɔ abe ɖe e e e e e sorry to say Christian Council e lose guard viɖe yi ke wɔe be sɔli toto le tɔwoa ese kple ɖoɖo yiwo kɔ le be ne kplɔ wo sese ɖe la mm. metɔ alɔ kplɔ wo mm. abe ale yi ke ne gblẽ e, e, Methodist ha ka Mawu amenuveve me I am a Methodist togbɔ be meva gɛ medena church bubu gake la I am a pure Methodist from a, a Pekin Circuit Avetile Society, Wesley Methodist Church, Pekin Avetile, Pekin Circuit. Ta efia Ta ne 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 míelé ŋku ɖe ŋua, ewo me ka? Catholic ewo me ka? Orthodox ewo me ka? Ese kple ɖoɖowo le yi ke training me ɖeɖe ne to la, efia wɔ nu geɖe xoxo be nàzɔ ɖe ɖoɖo kple ese dzi. Ewò abe Mawu nunɔla ŋutifafa mee nènyo, mele be nàhe hunyahunya va dukɔ me o. Gake míaƒe egbegbe nyagblɔɖilawoe, ne míelé ŋku ɖe wo ŋu kple Old Time prophets wo yiwo ke le Biblia me ɖe, wohã si gbɔ oa? Yo, akpe, e, meka dze mía aɖe zɔ age ɖe nyadzɔdzɔ bubu yiwo ke ka do mo ɖa. Míse be míaƒe CID dɔwɔƒea womia asi Power FM tɔ ƒe presenter ɖeka yi ke nye Boama Benny be enɔ wo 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 wotsɔ nya ɖe ŋu be alo wobu nya zã ɖe ŋu be ele Nana Addo Dankwa Akufo Addo ele dzu eye wòle aʋaʋuʋu le kaka ɖe ŋu be yewoawui ale be enya enya ya ɖe afɔɖeɖe yawo ta CID alo míaƒe nu adzame numekulawo womia asi Boama be wòava ava akpe ɖe Adzamenumekulawo woade ɖe aɖete ne abia gbewoe tso aʋaʋu yi ke ƒo le eya me le Power FM. Meka ɖe edzi be freedom of speech megblɔe zi geɖe be nenye be eɖo to Idi Amin a, egblɔe be Uganda president ƒe va egblɔe be speech ebe ebe freedom of speech but mm. there is no guarantee after, after freedom, of speech, of speech. Nenye be egblɔ nya vɔ ɖi guarantee mele wo be woalé wo alo alo woalé wo gake mɔnukpɔkpɔ ma le asi be la atɔ aƒo nu gbadzaa gake ne eƒo nua vɔ megbe la efia be se kple ɖoɖo ele be ne kplɔ wɔe nenemae Idi Amin ƒe esewo va gake ya ne mi lé ŋku ɖe míaƒe media houses wo katã kple le Ghana fifia Meka ɖe edzi be dzugbea míaƒe fiawo kple míaƒe opinion leaders wo katã woƒe boblododo yi ke ko wogblɔ do ŋgɔ ne kɔdada le kɔdada me kple kɔdada vɔ megbe nye be politics of insult. Ame dzudzu anɔ aʋaʋuƒo aka wonɔ boblo do be ame geɖe ne meka wɔ ɖe afɔ mawo o. Gake ya nu ka kpɔm míle? Egbe mi nɔ anyi mi mi se eyime ke Muntie nɔ anyi Muntie emegbea wova ɖo asi dzi Radio Go kple radio station geɖewo woɖo asi wo dzi. Fifia Power FM dzi woka ɖo be wole president dzu. Nenema enyadzɔdzɔwo ɖee gblɔ be womia asi aƒetɔvi ya be wòava. Alo woaɖu nya me kple ava ɖe ɖokui nu. Eleke kɔkpɔ tso ŋu? Ɖe míagblɔ be Power FM a wobui be ekpla ne NDC alo enye pro NDC station eya tae wotrɔ ŋku ɖe wo gbɔa? Ɖe Peace FM kple Joy kple station bubuwo City kple tɔwo katã ɖe ame ɖewo meƒoa nu na wo yiwo ke ɖewomahi wobu be woate ŋu awɔ asɔsɔ mi na sɔe alé ŋku ɖe wo be o enya ka gblɔ le station yawo le eye woahe nya kpli woa? Fɔkɔm la akpe nenye be ènye nyadzɔdzɔdɔwɔla, meɖe mɔ na wò be nàva ƒo nu aƒo eku ƒe ƒe adebu ɖe ame ɖeke ŋu o. Tu faa menye kokoko be station ɖe nanye NDC alo NPP tɔ ko hafi ko woahe enya ku ɖe wo ŋuti o. Ne mílé ŋku ɖe eŋua, NDC tɔwoe woƒe sewɔtakpekpemenɔla geɖewoe, woƒe dukplɔla alo woƒe aflagatsɔla gɔ̃ hã gblɔe be, nenye be amea nye yewoƒe party member kura, nenye be ewɔa nu yi ke mele eteƒe oa, yewomakɔ kee o, yewoana ese kple ɖoɖo akplɔe. Ta womate ŋu akɔe kɔ kpla na ko be ŋkuɖeɖe tɔe be enye NDC ƒe alo amewo anɔ kpɔ be enye NDC ƒe station eya ta ya woɖe ŋku dzo tɔe o be other stations wo menya o. Maybe UTV kple etɔ mawoe alo woƒe Peace FM kple Adom FM kple etɔwoa maybe woƒe tɔ medo zi aɖe o. Aha gake unfortunately for aƒetɔ Ɔheniba Boama asusui ɖe eƒe afɔɖeɖe ma ta. Ta one, womate ŋu aɖe fɔbubu ma na asi gbɔ o. Two, mílé ŋku na wo be míaƒe nyadzɔdzɔdɔwɔla yawo ɖe, ɖoɖo ka te wohe wo le. Egɔme be mía ame yiwo ke Mawu ƒe amenuveve me menye míekpɔ training yi ke amewo tso GBC hi he mí le nyadzɔdzɔdɔwɔwɔ mea, mísrɔ̃ nu geɖewoe. Eya menɔ Sunrise te le Kofoɖuia. Enu yiwo ke wova fia mí le ke wokɔ he mía, eɖee fia kɔtɛ be one, nàlé be nànu ƒo. Two, nànɔ very sure of issues you ele be na na have concrete evidence hafi nàhee ɖe go. Ta ne mílé ŋku ɖe míaƒe nyadzɔdzɔdɔwɔla yawo ɖe, hehe ka tɔgbi tɔ woto? Alo wotsɔe be abe leke gblɔe freedom of speech yewo de nyadzɔdzɔ suku yewo gbɔ va ɖo ta la, ele be yewo ƒo nu anyhow gbeɖe. Ta ne be mi mi be mi kɔ ŋku tɔe be dunyaheha aɖe ƒe station wònyo alo ame ɖe ƒe station enye le kple me ɖa eya ta wotso ɖe eŋua ao. Eƒe nuƒo alo hehe yiwo ke hã te amie to kple wɔna yiwo ke afɔ yiwo ke wòle be ne ɖe ke meɖe nyuie ɖo ta ahe masɔmasɔ yawo vɛ. Aha. Yo, meka ɖe edzi be eyawo kple bubu geɖewo mía hã ƒe susu ɖe gblɔ mí le ale be mía axɔ dometsotso kpui aɖe ne mí trɔ gbɔ va. Enyawo le etokpɔ me fũu mía alili asi ŋu akpɔe ɖa be eleke míakɔ nɔ agbe yi, eleke míakɔ ɖe afɔ abe dukɔmeviwo ene ale be taflatse edze abe xexeme katã yevu be tension, there is so much tension in the system. Ame geɖe le vɔvɔ̃m Womenya nu ka tutu míawɔ abe dukɔmeviwo ene o, gakea enuƒoƒo yawo anɔ anɔ kaka anɔ aʋaʋuwo ƒo le radio, TV stationwo dzia, enunɔame mawoe wɔe zi geɖe be tomefafa mele dukɔ me nenema abe leke mídi ene o. Yo, mía atu ɖe edzi agblɔ be nenye be ɖo nyadzɔdzɔ bubu yi ke gava tso Central Region a, wobe tsɔke va yi armed robbers attack Ahantama Rural Bank in the Central Region. Ale ne èlé ŋku ɖe enya ŋua, míese be tsɔke va yi kɔsiɖa ŋdi fɔfɔ mea, adzodalawo alo hlɔ̃dolawo yɔ wo, wokɔ enu kɔ bu ŋkume ale be wole abe ame woame adre ene. Woge ɖe Ahantaman Rural Bank alo gadzraɖoƒea dzi ale be gbã security mawo le fi ma, wobla wo nyuie ɖe fine ɖeka me, bla wo ɖe asi ɖe megbe kɔ enu kɔ bla enu na wo be womate ŋu aƒo nu o hafi woge ɖe bank yawo. Ɖe míagblɔ be eme ke míegage ɖe Blunya ƒe ɣeyiɣiwo me alo Christmas ƒe ɣeyiɣi ma, ewɔe be adzodada me hlɔ̃donu yawo tɔgbea eka le fɔfɔ ɖe tea eye afɔ kawo dze míaɖe abe dukɔmeviwo ene be míate ŋu míaƒe agbea ahe ɖa tso xexaxa yawo tɔgbe me? Akpe efokɔm la abe leke gblɔe ee blonya ɣe yiwo le ɖoɖo, dukɔ me sẽ, edɔwɔnyawo zu agba, eganyawo le sesẽ yi ke wɔe be ame sia ame le mɔ yi ke nu wòato akpɔ nu viɖe akɔ de wo kotoku me adi. Ta ee edɔ manɔanyi one, dukɔ me ƒe sesẽ, ega manɔanyi two kple afɔɖeɖe alo blonya ʋe yiwo ke me míele ɖoɖoa, ewɔe be ame sia ame ƒe ŋku biã. Ta abe dumeviwo ene alo gadzraɖoƒe enea, ele be mía míalé ŋku ɖe míaƒe afɔɖeɖewo yiwo ke awɔe be eya tɔgbiwo manɔ dzi yi o. Two, security men yiwo ke le fi mia, how well trained or armed are they? Yi ke awɔe be eya tɔgbiwo hã woate ŋu a meet fiafitɔ yawo alo adzogliawo nenye be wova fifi ge. Ta enuwo me le sesẽ ɖeko wòle be míalé afɔ anyi. Gadzraɖoƒewo katã woakpɔe le wòanye kpɔɖeŋu na woe. Woawɔ ɖoɖo tɔxɛwoe ɖe woƒe gadzraɖoƒewo ŋu be blonya yi ke ɖu gbe mígbɔ gbea, eya tɔgbiwo magava nɔ edzi o. Egɔme ne ele edzi yi koa, dukɔ ɖewo le to yie ma. Ya, ekpɔ be nu yi ta megblɔe nye be menye gadzraɖoƒe ɖeɖe o. Le Fiɖagbe va yia, míese be aŋlɔ alo Keta constituency ƒe ekɔ yi ke woda ŋtsɔ ma wo asi su NDC parliamentary candidate dzi yi ke nye bubutɔ alo Honourable Gakpe Dzidzɔli. Enye ame yi ke woɖo dzizi ale be ele eme ke wo declare vɔ be eya kpɔ dzidzedze tso kɔdada me tso nu ma. Fiɖagbe vɔ me ko mi se be adzodala kple hlɔ̃dola yawo wova ge ɖe aƒetɔ ya ƒeme le afi aɖe nyigba yi ke wogblẽ nu geɖe tsɔ eƒe ga kple nu zi ɖewo ale be akpɔ be enye afɔɖeɖe ɖe yiwo ke ame ɖewo ɖo koŋ be yewoakɔ wɔ nu gbegblẽ le dukɔ me. Nenye be ekpɔ nyadzɔdzɔwo bubu yi ke ka va hekɔ kpla nɛ eya ka enɔ gbɔgblɔ be aŋlɔ afi aɖe nyigba dukɔmeviwoa wole biabia tso Ghana Police Service si be ne woɖe police viwo katã, personnel yiwo katã nɔ duty le ŋkeke ma hafi wova attack Keta constituency MP a, ele be ne woɖe wo ƒete ɖa le dua me. Ekoko ma ƒo wole fifi laa ne IGP be ne woawɔ transfer aɖe ame mawo katã ɖa. Nenye be polisiwo kekeake hã kakaɖedzi megale wo si ne mí o ɖe, alo dukɔmeviwo kaka ɖe polisiwo dzi ɖe, leke míate ŋu awɔ hafi avo tso adzodala ya ƒe asi me? Efo kɔm la, míelé ŋku ɖe enu ya ŋu be enye nu yi ke va le dzi yii le Ghana dukɔ me. Ne eɖo Christmas ɣeyiwo alo blonya ɣeyiwo mea, efififi, adzodada kple tɔ yawoa, woyia edzi. Gake ɖeko wòba wɔ abe Ghana Police Service ne ɖo ɣeyiɣi yawo mea, wo relax na. Womete ŋu a deploy na woƒe personnel woe be woalé ŋku ɖe nu yawo ŋu o. Gake ne ɖo akɔdada dzi alo wòɖo nuwo ɖi dzia, wonya be yewoa deploy heavy military nue le woe ɖo ɖe Volta region, ɖo ɖe other regions woe. Gake ne ɖo Christmas ɣeyiɣia, womenya o. Ta nenye be míelé ŋku ɖe eya ŋua, enye nu yi ke le edzi yim yi ke wòle be Ghana Police Service nanɔ afɔnu atsi tre awɔ nane tso eŋu. So now nenye be aŋlɔ afi aɖe nyigba tɔwo le ƒoƒo kokoko be ame yiwo katã xe nɔ duty nɔ ɖewo le fi ma, efia be nya ɖe le nyaa me. So IGP ne ɖe intelligence forces woe no ge ɖe eme, no ku me be nu ka ta wòle be woaɖe ame mawo katã dzoe. What is the cause? Because abe ŋtsɔ ma mi de ɖa ɖe te ne Imatech tso Kalẽwo FM egblɔe be va ɖo memle ɖe agbe ke mi nɔ nu ƒo kplia, kpovitɔ meta lé edzodala yawo dometɔ ɖeke o. Gake meka ɖe edzi be ne wònye minista ɖe loo alo MP ɖe alo ame ɖe dzi nya ya dzɔ etsɔ minista. Yes. Zi geɖea yewo ta wo fast track na wo ta dze agbagba ɖe sia ɖe be nu yiwo polisiwo nu wɔ dɔ be ne woke ɖe enugbegblẽ wɔla ya ŋu. Gake biabia nyi kpakple wò ɖe. Nyi kpakple wò ɖe. Emi kpɔ banks geɖewoa, mi nya be polisiwoe nye ame yiwo ke dzɔna banks wo menye asese hafi akpɔ private security be le bank alo gadzraɖoƒe ɖe dzɔ. Akpa gãtɔ anye míaƒe Ghana Police Service. Ke nenye be woaka nɔ ame yawo hã attack ya, ke fi ka yi mi le? Gake meka ɖe aŋlɔ afi aɖe nyigbatɔwo ƒe koko yi ke ƒo wole na nu ya IGP ya, ele ne wolé ŋku ɖe eŋu. Wole biabia be. Police personnel mawo katã ke nɔ duty ko la, ne woɖe wo katã ɖa le dua me, ne wokɔ ame yeyewo kɔ vɛ ne yewo. Meka ɖe edzi be ya awɔe be dzideƒo ɖe anɔ esi. Ɖewohĩ wobu ta nazã ɖe wo ŋu be yewo ame ɖewoa wonya nu tso adzodada ya ŋu. Tututu. Attack yi ke wokɔ kɔ da ɖe MP dzia, dukɔmeviwo bui be police mawo le duty wonya nu tso ya ta womete wɔ afɔɖeɖe ɖeke va ɖo eme ke mi le nu ƒo le egbe me o. Fokɔm la, matɔ awɔ ɖeka kple ame yawo alo aŋlɔ afi aɖe nyigbatɔ youth yawo elabe eva ɖo teƒe ɖea ne woɖe kpovitɔwoe kɔ yi ɖe dumea they begin to compromise their woƒe woa compromise woƒe duty alo lema dɔwɔwɔ kple edumeviwoe yi ke wɔe be secret informations la leak from the barracks to the town. Eƒe gɔme la, ele eme na wa. Aha, ne woɖe wo yi be woayi ava wɔ dɔa, aɖewoe taflatse, aɖewo va kɔ nyɔnu ya ɖe ta, wova dze dumevi nyɔnuwo ƒe yome, wova dze dumevi ŋutsuviwo ƒe yome. Why would they take you serious? Le ma woakɔ wo, woakɔ wo kple mo vevie ɖoɖo. Wole nya me se na ma. Nenye be woɖo ɖa be nava wɔ dɔ, ya neyi neva le compromise, neva le ɖokowɔ abe va le kamedo kple gbevuviwoe. Menye fi ma ko teƒe bubuwoe. Ava nɔ kado kple gbevuviwoe, amu aha kpli woe, awɔ nu sia nu kpli woe. Ne emui megale ɖokowò me o, nye se yi ke bia gblɔ egblɔe xoxo. Nu yi ke bia wɔe, ewɔe dada ɖe wo xoxo. So I think be wova kpɔ be la the security service alo police yiwo ke le efi ma they compromise their faith with the town. Wokɔ woƒe ɖokui ba le wɔwɔ taflatse yakatsɔ kple dumeviwo ta la, woƒe dɔwɔna aɖeke megale dzedze o. They should move them from there. Le kexe ne woɖo ɣeyiɣiwo dzi woa deploy heavy military forces to the Volta region. Ne enu vi ɖe dzɔ ko woda woda asrafowoe, woɖe kpovitɔwoe be nu ba ƒo ɖe fi mi ko ɖe. This is another issue. IGP ne tsitre ne wɔ dɔ tso ŋu ne move wo katã le fi ma and he should send qualified people to that place. Menye ame yiwo ke ya va nɔ aha no mu o. Menye ame yiwo ke ya va nɔ enu yi ke dzɔ ŋu wa o. Ava kpɔ gbɔmeviwo ko bliba ame sia ame le nu yi ke dze nu wɔ ao. Ya meka ɖe edzi be ekoko ma ƒom aŋlɔ afi aɖe nyigba vidzidziwo le be ne woɖe kpovitɔ mawo ke nɔ edɔ me ŋtsɔ ma fi efiafitɔ yawo kple adzodala yawo, dzoblasu yawo wova ge ɖe NPA ƒe aƒeme ƒo amewo wɔ nu vevi ame geɖewoa, ebe nu ɖewoe ɖa le dukɔ ebe nu ɖewoe ɖa le afi aɖe nyigba. Egɔme nye be enu yiwo ke yi dzia menya kpɔ o, menya se o. Gake míakpɔe ɖa be leke IGP axɔ nya ma de me eye afɔ kawoe IGP ŋutɔ ate ŋu aɖe kple susu be dukɔmevi ƒe kokoƒoƒoa wòate ŋu asɔ ɖe edzi. Meka ɖe edzi be gbadagba yiwo katã woɖo ɖe Volta wobe 600 military men woe yiwo kɔ ɖo ɖa katã tomefafa sɔŋ koe nɔ Volta region. Mi mese ʋunyaʋunya aɖeke le Volta region. Efia be Volta tɔa menye nugɔmeselawo, menye ame yiwo ke wɔ basabasabasabasa o. Menye eme kɔ basabasa aɖeke kɔ kpla dukɔmetɔwoa. Meka dzi be kɔdada ma ame sia ame ate ŋu agblɔe. 16 region katã ate ŋu agblɔe Volta region a peaceful election ke katã ekɔdada yi ke yi dzia Volta ko ma se be ame ɖeke kura tse ƒo nɔvie lo alo ame ɖeke da afɔ nɔvie afɔta kura ko. Meka dzi ya edze be mía aƒo tsi abɔta ne amegã nutoɔ be woɖe afɔ nyuie le kɔdada me be ŋutifafa amewo mi nyo ɖe. Masamasa ɖeke le kɔdada me o. Mi da kpe ɖe ema ta. Ya mía yi dzia ekre ɖe Japan. Eya leke nya va yi koa nenema wògblɔe zi geɖe ale be ele gbɔgblɔ be arrogant ministers created problems for NPP. Mi de dzesi alo Kenya Japan nye ame ɖe yi ke le yi ke nya dzɔ ya nenema ko gblɔnɛ le net 2 le eƒe radio station kple TV station le Madina Zongo Junction le fia ale be etsɔ kɔ ya ganɔ gbɔgblɔ be Minista yiwo ke taflatse yewo yewo minista dzaglã yiwo ke le NPP ma woawoe na be ɖoƒe yiwo ke wòdzɔ ne yewo kpɔ le kɔdada ma mete ŋu va va dzi ne yewo abe leke. Yewo nɔ mɔ kpɔm nɛ. Egɔme yɔ ame ɖewo ƒe nuƒoƒo ɖe ame gbɔ. Ele ke ko mebua mɔ atsɔ ɖoƒe ko abe la yewoe nye adzima, yewoe ɖu dzi ta la, ewɔe be la Ghana viwo la womeva wova gbe nu le yewo gbɔ, womete ŋu da akɔ na yewo abe leke yewo dzi nɔ. Ɖe ewɔ ɖeka kple Kenneth Agyapong be susu yi ke wòɖe gblɔa? Fokɔm la, le akpa ɖewo mewɔ ɖeka kpli, le akpa ɖewo hã mewɔ ɖeka kpli o. Egɔme be le akpa yi ke mewɔ ɖeka kpli nye be ne mílé ŋku ɖe NPP dunyaheha ƒe MPs ɖewo ŋu alo ƒe sewɔtakpekpemenɔla ɖewo ŋua, in fact eya ke ne ɖe Japan kura nye gbãtɔ míatɔ asi ɖe eƒe nuƒo efɔkɔm la le eme se na wa ɖe eƒe nuƒo aleke wògblɔna nya ame mabumabutɔe ame sia ame ablasti wo senyala nu ka wɔ nɛ exlẽ ɖe kpao nu sia nu ko ele fi ma ta ne ya ŋutɔ xe de dzesi be yekpɔ be yewoƒe dada yewoƒe dada kple fɔmalémalé ɖe nu eya na be yewometɔ aɖu dzi le yewoƒe strongholds ɖe wɔa ekpɔe de dzesi nyuie ɖe ekpɔe de dzesi nyuie ɖe. Secondly, ma ema tsɛ mato anye enu yi ke ko awɔe o. Edɔwɔwɔ le constituency good edɔ ka wowɔ nu kae fia be mía dumevi yiwo ke da akɔ na mi hebe miava nɔ mía nu le fi ma nu ka miewɔ na mi nu ka agana mi kpɔɖeŋu alo ana mi dzideƒo be miagada akɔ na mi enu ma ɖeke mefia o. Ta ame yi ke xe ye míkpɔ be togbɔ be ƒe ɖeka dzo ɖeka wɔ ɖe na mí kpɔa, mí ka nane va yi dzi. Etɔ kura nyo wu wò ame mi xe mí mí trust ye mí ka ɖe dzi be na va wɔ ne me va wɔ naɖeke kura o. Enyo na ŋu be míaɖo ame yi ke xe anɔ anyi xeɖe xa wɔ ɖeka na mía, míaɖo ya ɖa wu. Ɛ ta menye be dada ko gake edɔ mawɔmawɔ le constituency tsa. Eya tse, eya tse, eya tse kpe ɖe ŋu. Ayo, meka ɖe edzi be nenema ke Japan kpɔe yi be yewo tɔ ɖewo le very very arrogant. Womedze be nu yewo sa be gbɔ o, womebua ame o. Ale be ewɔe be ele ke wòdze be ne yewo kpɔ dzidzedze nyui le constituency ɖewoa, meva yi ne yewo NPP tɔ nenema o. Ma hafi mía atu ɖe edzi ame ɖewo kɔ woƒe gbedeasi ɖeka eve etɔ̃ ɖewo ɖo ɖa, mía ahee ɖe dutoƒo kpata ale be mía aɖe zɔ ayi ŋgɔ. Gbãtɔ etso etɔ nam Isa. Ele gbɔgblɔ be, Ŋdi bɔkɔɔ na mi, tɔgbui gbɔtsu, I greet you. Akpe mi xɔ, mi xɔ agbe ŋdi na wò, Aƒetɔ etɔ nam, Isa, be wò ɖeka kpli mi. Ame ne, ame ne tsia gbe, Van, ebe, NDC should stop the long talk and act. Ok, meka edzi be nya yi wova gblɔ ko nye be NDC tɔ le nu le gbe ƒo akpa, enu le gbe ƒo akpa, ale be no No tɔzi nu le gbe ʋɔ no ɖa fɔ enumake enumake eye nu keke atɔ adɔ dzi. E, dada Edith Avɔ ebe yido agbe ŋdi na Venɔ TV yi le mia kpɔ. E, yidi ɣesra ƒe nudzedzi ɖe sia ɖe ne mi. Akpe tɔxɛ na dada e, Edith Avɔ. E, Vivian ebe Saiko ewɔ asi ne mi da asi ɖe dzi. Agbenyo Vivian ke ega va be good morning Mister Gbɔtsu akpe na wò. E, dada Bernice Agbenyadzi Good morning dear people, yo akpe mi xɔ gbedo na me ma na wò tɔxɛ ɖe dzi gaƒe dzɔgbenyui ɖe sia ɖe na wò dada Venice agbenya dzi. Me se ŋkɔ didi me va zɔ mɔ vi wɔ be nye me ke va nɔ mia dome o. Me nya be mi katã mi susu mo ale gbegbe. Dada Venice ke ka va be thank you so much my brother yo ebe akpe na wɔ. Osɔfowo Some of them are lying paa in Ghana. Eh, dada Bernice Agbenyadzi kɔ nya ma hã gakɔ vɛ be sɔfo ɖewo la wole alakpa ƒuƒui. Tututu. Akpɔ akpɔ ŋkume la ko ada alakpa ƒuƒui na wòatsi na be le nua li ke vɔ menye nenema wòle yi o. Ede dzesi nya ma. Eh, eh, Glover Chris eh, Mawuli ebe your guest is talking as if he is an NDC person o. Eh, eka nye NDC person ɛ eh, dome. Opinion is like no sisan se susu ɖe gblɔ le ale be le kɔkpɔe ya nenema o gblɔ yi miafo Chris. Eh, wa le efi yi ke kpɔe to ya nenema le kpɔ me nye ma. Eh, wise man Philip ebe yi le miakpɔ. Eh, Bernice Agbenyadzi ka va ƒo asi kpɔ ne mi kplokplokplo le ke good job. Akpe. Eh, yes brother. Ebe good talk yo akpe Bernice eya koe va le asi kɔli ƒo ne mi kplokplokplo. Ebe we are peaceful. Okay, alo. We are peace. Ok, megadze Volta Region ƒe nya ma gblɔ mi la. Ŋutifafa Eya me nye mi nyo. ŋutifafa me mi nyo. Eya nye nya yi ke do mo ɖa. Ya mía atu ɖe edzi enumake. Míese be Upper West nye wa group demands suspension of regional minister others over NPP's poor election performance. Ekpɔ be nya hã eka do mo ɖa le Upper West Region. Eme ke NPP yomedzelawo, habɔbɔ yomedzelawoa, wotsi tre be la wole biabia be la no nya yewoƒe regional minister la henye Upper West regional minister no nye kple NPP me nɔla bubu ɖewo yiwo ke nye ŋgɔnɔlawoa be no nyawo gɔme be Upper West-a womewɔ dɔ nyui ne party o. Aleke ekpɔ tso ŋu ɖo? Le eteƒe be no nyawoa? Ah, efo kɔmla. Nenye be ekɔ ame ɖe da ɖe edɔ nu be ne wɔ dɔa, ee, ena target amea. Ele kpɔ be ne wɔ dɔ ɖo this expectation na ye. Ta nenye be amea mele dɔ wɔ sigbe o, ya le fexe, ele ga gblẽ ɖe ŋui, naka edze agblẽ ga ɖe ŋua? Ao, wo dɔwɔwɔ mele dzedze o. Ta nuka? Ele be míɖe wo ɖa na ame yi ke wo dɔ adzea neva yi dzi na mí. Enya ma ko gblɔ wole nye ma be míekplɔ mi va da ɖe anyi, míexɔ mi, míena dɔ mi be miava, miava dzra míaƒe dume ɖo, miakpɔ gbɔ be nuwo yi dzi, miawɔ dɔ. So the expectation that we are imagining that you will reach, te ɖoƒe yi ke mi le kpɔkpɔ be miaɖo xometɔ ale ɖo ko la, quickly nɔ yi na ame bubuwo neva. Egɔme ne mi lé ŋku ɖe wa alo Upper East nutoa me ŋua, by now we are expecting bena wa develop. Ya ekra Japan ebia be ewɔ nuku be new region woame ade alo region yeye woame ade yiwo katã he Nana Addo va ʋua woame eve koe ta da akɔ ne Nana Addo alo woame ene kpɔtɔewoa woda akɔ against Nana Addo. Hafi woa create region wa taɖodzinu nye be region mawo wo no da akɔ ne Nana Addoa. Nenema nye taɖodzinua. Ekpɔa le Honorable Ken ƒe nya nua, efia be taɖodzinu mi le wo si ma. Two, woŋlɔ be ame ɖe eyae le fi ma dzi ɖu aƒe mieva wɔ ɖɔɖɔɖo me vi ɖe mama va. Ta wokpɔ ame mi xe nɔ fi ma ƒe dɔwɔwɔ hafi mieva. Ta asese be woate ŋu ada asi le ame ma ŋu. So the best nye be la ame yi ke xe wole tsitsi na fifie Upper East be nɔ ɖe ɖa le fi ma yi. That means be wole wo expect be woawɔ dɔ ɖo ɖoƒe. Ta until they are ready to work to that expectation la, they should accept it. Alo no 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 ma expect be la, still over and over again they are going to lose those regions. So NPP dunyaheha la ele be abe leke Kennedy Agyapong gblɔe, they should stand on their feet. No no wɔ dɔ yi ke ate ŋu convince amewo be nenye be míeda akɔ na mi alo míena mɔnukpɔkpɔ mi be mianɔ mía nua, miate ŋu awɔ nane akɔ do mi ɖe ŋgɔ. Le ema manɔme ya anyi ke fia be enu yi ke kpɔm wolea, eya ko le kpɔkpɔ gbe. Aha, meɖo fia kokoko be teƒe eve alo constituency alo nuto eve ma me xe da akɔ na NPP xo ɖu dzia, ɖo fia be womekpɔ ame aɖeke ƒe dɔwɔwɔ o. Efia be NDC ame ma xe nɔ zi dzi le fi ma tse mewɔ naneke o. Aha, ta ko nye be ya tse mewɔ dɔ wòdze amewo ŋu wòɖo ɖoƒe yi ke wokpɔe o ta la, ya tutu ɖo ɖa. They want someone new, ame yeye ɖe tse neva yi dzi míkpɔ ya tse ɖa be ɖe nu yi ke dim míele be míaƒe asi nesu dzi ɖe ate ŋu awɔe na mí hã. Meka ɖe edzi be eya nye NPP supporters wo tso Wa Upper East Region. Woawoe nye ame yiwo ke le koko ya ƒo be no suspend Regional Minister kple ame yiwo ke nye NPP party ƒe nunɔla agbonuglãwo le Upper West a, womewɔ dɔ nyui o. Wɔe be party mekpɔ dzidzedze nyui le Upper West, Upper East o ta ele be no ɖo asi ʋuɖome na wo. Meka ɖe edzi be eya tso party ŋutɔtɔtɔtɔ be yomedzelawo kple nu yiwo ke wokpɔa, eyae na be wole yɔyɔ ya yɔ le koko ya ƒo ne party nunɔlawo le gɛ̃ be a ele ta nu ɖo asi ame mawo dzi. Gake míakpɔe ɖa leke wòayi dzi. Nya ɖe ka va ke nye nya sesẽ ɖe va tsɔ ke va yi. Bright Simons si ke nye Vice President na Center for Policy and Education le Imani Africa ele gbɔgblɔ na Ghana dukɔ be don't trust the Electoral Commission. Enya nye nya sesẽ ɖe yi ke emi lé ŋku ɖe kɔdada do ŋgɔ na kɔdada, kɔdada me kple kɔdada vɔ megbea eka declaration va va enyawo meva le ɖeka to ale be ame sia ame le gbɔgblɔ le fia be electoral commissioner eya mewɔ dɔ nyui o eya tae nɔnɔme yawo katã le dzi yim. Woɖe gbeƒã be alo wotso nya me be Nana Addo, President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo anye ame yi ke kpɔ dzidzedze le 2020 national election me. Eŋu ke kura Dada Jane Mensah gagbɔ trɔ va be total vote cast la Evodada ka le ame yiwo katã ƒe ŋlɔ ŋkɔ he yiwo kɔ ƒoƒu he kɔ gblɔ na Ghanatɔwo be ame ha ame gbɔ susu ya le kɔ dagba. Vodada ka va figa mawo me. Ale be ba wɔe be ame geɖe va bui be ke ne wònye nenema kakaɖedzi aɖeke magato anɔ NPP EC. EC dzi le Ghana. Ale be mani Africa tɔ tsa wode dzesi nɔnɔmea. Ale kɔkɔ le gbɔwɔ ɖewo hã de dzesi nɔnɔmeawo le woƒe ŋku léle ɖe nu ɖeka eve tɔ̃ yiwo ke yi dzi mea? Efo gɔme la, tututu ne mílé ŋku ɖe ale yi ke akɔdadawo yi dzi le míaƒe polling stations woe kakakaka va collation centers kaka va ɖo EC gbɔ le ege alo va ɖo Electoral Commission ƒe headquarters yi ke le gea, efo gɔme la, teƒea tsɛ. Ema eya ma ema ne whatever. Africa. Africa wogblɔ. We can't trust the EC. Efo gɔme la, ele me se na ma. How come ewɔ ame yi ke mie trust kɔ da ɖe dɔ nu le mekpɔ be you will be an independent candidate. Ma da ame ɖeke dzi o. Ma ma a a awɔ nu ɖeke yi ke ame afia be eda ame ɖe dzi alo meda ame ɖe dzi o. Ne nawɔ sɔsɔ mi na sɔe. Nawɔ sɔsɔ mi na sɔe. Ne nuwo katã ne sɔ ame sia ame kpɔ me tsiŋtsi me ne kɔ abe dzinu ene. Eya mi ya fifiɛ neva mi kɔ dɔdeasi wɔe neva wɔ edɔ na mi half and half. All of a sudden ko mi va kpɔ le wò page koe ebe yewɔ vodada. Vodada ka? So what were you doing all this whiles when things were happening? Because Fokomla, from the police station to the collation centers, Ola, me I monitor this election to the fullest. Zame pete kura che me dono. Me dono for the 24 hours. Hey, EC be ya declare a result in oh 24 hours. Me no. Now all those things were happening. Calls were coming from collation centers, and somewhere la EC agblɔ be they should recount. And some of the places too, heavy military deployments has gone on to those places. Fifia le gbɔgblɔ na mi be upon all these things, wowɔ nua be eva what fika akpɔ ele hafi wɔ declaration ɛ. He fifia ke wòava nɔ tsitsi na mi be yewɔ vodada. Can't this mistakes will be corrected from the onset? He wole sign na we alo le dzesi we na we be mistake alo na ɖe le gbegblẽ le teƒe ɖe. Can't you order these things from the beginning? Efifia ɖeko va dze abe dunyaʋlihawo NDC kple NPP awo ŋutɔ koe va tsɔ figawo kɔ de wo ɖokui me be o ok yewo tsɛ yewo ɖu dzi le fi. Evɔ electoral commissioner yi ke wòdzɔ be nenye referee enye hã tso nya me akpɔ party wo katã gbɔ be o party parliamentary NDC mi win seat ya, presidential president ya win a. Ame ŋutɔ meva le teƒe ɖeka fifie xea toa atso nya me ne party o ale be party ɖe sia ɖe va zu survival story. Ele ke wò hã wɔ hafi ke tan dogo tso me ko la ke mi evɔ. Evɔ. Ta ɖeko va dze abe EC ƒe afɔɖeɖewoa ame geɖe va de dzesi be me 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 ɖe afɔ nyui o. Eya wɔe be nɔnɔmeawo katã le dzi yi va ɖo fifia yi ke womatoa ame yiwo president yi ke wo declare henye Nana Addo fifi la hã opposition party be yewo yewo malɔ̃ ɖe edzi be la eya eɖu dzi o. Ke fi ka mi le fifi le abe Ghana ene. So that is it. We can't trust the EC. We can't trust the EC. Madam Jane Mensah, we can't trust her. Both NDC and NPP, they don't trust the woman again. The confidence ma xe le dunyahehawo katã me le ɖe EC me alo aƒenɔ Jane Mensah me fifi ebu. So that is what Ghanaians are saying. That ene wɔ nuwo katã vɔ eva declare fifia sɔ gbɔ va le tɔtrɔ tse na mi be yewɔ vodada fifia. So what are you telling us? Because all these whiles there are some media houses that are bringing out figures asserting as certified results of the EC. So America, but we don't trust the system any longer. Yo, maka ɖe dzi be eya nye nya ɖe yi ke do go ɖa do mo ɖa tso Imani Africa tɔwo hã gbɔ ale be NPP NDC must dialogue to reduce electoral tension in Ghana. Enye Adam Bona yi ke nye security analyst a ehã ele gbɔgblɔ ele babia tso NDC kple NPP dunyaʋlihawo si be no dze agba ɖe sia ɖe be yewoa agblɔe nɔvi kple nɔvitɔ yewoanɔ kplɔ ŋu akpɔe ɖa be fi ka kpɔtsɔtsɔ tso woaɖɔe ɖo ale be míato ayi ŋgɔ ale be tension yi ke li yi ke vɔvɔ̃ kple dzodzonyanya yi ke yɔ mía me le Ghana edzi aɖiɖi akpɔtɔ. Nenemae ame ɖe yi ke srɔ̃ nu tso se ŋu nyuie ɖa security analyst a ehã nenema wòkpɔe nye ma. Efokomla, this can only be done when EC has come to correct her mistakes. Eya atɔ ava me nenye be EC va wɔ eƒe ɖɔɖɔɖo. Gake fifi ele xe mi le gbɔgblɔ be woava bɔ na anyi aƒo nu ne gɔmesese ne va ya ele be wonya nyuie ɖe be vevesese le party eveawo dome xoxo. Ta ele be EC ne va bɔ na anyi ne wɔa eƒe correction. Ne nu kpɔ be fifi eva va wɔ eƒe correction ne nu gɔmesese ne nɔ both parties wo dome. Ɖeko le eme se na ma fɔ kɔm la. Aha. Le ema megbe nenye be gɔmesese mebi ava wɔ ne no ƒoƒu zɔn nɔnɔ gblẽ ne le ke xe wo ame eveawo woase gɔmea nɔnɔ se gɔme. But this cannot happen when still EC megbugbɔ trɔ va wɔ eƒe ɖɔɖɔɖo. Meka ɖe edzi be ele teƒe edze be hafi party woame eve nu ka gbabia nye be nu ka ʋlẽ party eve le fifi la. Enu yi ʋlẽ party evewo le fifi la nye be ame ke be ye ɖu dzi ame ke tse be ye ɖu dzi. Ke fifia yewo ƒe nuƒoƒo abe party wo ake woabu gblɔ be yewo le nu ƒo tso nya ŋua meka ɖe edzi be ele dɔ wɔ ge o. Ta meka ɖe edzi be third party ke ke ate ŋu ava nye electoral commissioner yi ke nye referee alo dzekula ne party yiwo ke le nya ƒle fifia eya wòdze be ne va kple nyamekɔkɔ be o fifia yewo wɔ numekɔkɔ yewo wɔ numekukua enu ya nu ya nu ya nu yawo. Ke ne dada dzi mesia ne gbugbɔ va ne va gblɔ ne Ghanatɔwo katã be ɖi o constituency wo katã yi ke le regions wo yewo ƒoƒu aƒe kɔ ɖe regional level aƒe kɔ ɖo ɖe Accra le fi ne mia ele le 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 enuwo va yi eke. Ke meka dzi be nyamekɔkɔ alo ʋunyanya yi katã dze mía dzi le Ghana dukɔ me fifia yi ke edzimaɖeɖi mía katã mi le vɔvɔ̃ le dzodzo nyanyanya edzi aɖiɖi akpɔtɔ gake nenye be NPP kple NDC aka bubu na or le fifia me kura amewo mele lɔlɔ be nu yewo ame eve nu yewo se nu gɔme ne ele ke woaka te woabubu na anyi be nu yewo ƒo nu tso enya ya ke ŋu. Ta meka dzi abe le gblɔa EC eya koe nye ame yi ke ate ŋu ava ava tso nya me tso enu yiwo ke le dzɔdzɔ fifi la ne va. Ame geɖewo babia be go to court, amewo be yi ɖe court, yi ɖe court, yi ɖe court. Eya koe nye ame ɖewo hã ƒe babia yiwo ke bia wole gake ɖeko atso ko ayi ɖe court a. Awo ɖe. Ele be afɔɖodzinu ɖewo ne nɔ asiwò. Ele na zɔ mɔ. Hafi ne nàyi ɖe court, ne yi ɖe ame ɖe samaƒe alo nu bubu ɖe wɔƒe. And ŋkuléle ɖe result yiwo ke NDC tɔwo wolé ɖe asi me kple EC ƒe declaration ma, everything is showing clearly be la the constituencies or nine regions ma ke wobe yewo le leading la is something that is certified by the EC. And the 7-2 was certified by the EC on the side of the NPP. Ta. Court court nya mi ena ba va me ane yɔ ŋutɔ be yewo ƒe nyawoe mi gake isi koe abe leke mi gblɔe ne eya koe natɔ ba la vui le ƒe wa be. Yo. NDC supporters protest over election result at Ashaiman. Etsɔ ke va yi ŋdi mea mi se be sɔhɛwo yiwo ke nye NDC party yomedzelawoa wowɔ buludodo le ablɔ dzi. Wogblɔ be kɔdada me tsonu yi ke va menyo kura o. Eya ta ame ka dziwo katã wogatrɔe ɖo ɖe EC be akpa dzi ke be ele ke kɔdada me tsonuawo va me mele eteƒe o. Menye Nana Addo dze be nenye president o hafi wo declare yewo ta yewo hã ka ablɔdzi bubludodo etsɔ ke va yi ale gbegbe ale be ne ekpɔ ya wotɔ dzo tae kple tɔwo abe leke ko wòdze le teƒe bubuwo ene. Ekɔ ɖɔ ƒe dzime ɖiɖiwo fia be elé nɔnɔmea kɔ yia yome da asi ɖe edzi abe NDC party yomedzelawo le Ashaiman ene o. Le demonstration me ka dzi be Dulisia ena mɔ be woate ŋu awɔ demonstration gake anye peaceful demonstration manye demonstration yiwo ke ahe ʋunyaʋunya akɔ vɛ o gake ame ka ɖe dzi be Ashaiman tɔ yi ke wowɔ tsɔ ke va yia mi mese be ʋunyaʋunya aɖeke va eye nyadzɔdzɔwo ɖee gblɔ be edze be woxɔ permit tso Ashaiman Police Command gbɔ hafi ge ɖe mɔdodowo dzi le woƒe boblododo wɔm ta ewɔe be etsɔ ke va yia tomefafa nɔ anyi. Le boblododo yawo le vava ɖe, eleke bui be nɔvi susɔewo hã woate ŋu awɔe kple susu be amewuwu ʋukɔkɔɖinya yiwo ke le vava ne wova yi ɖe boblododo wɔƒe le mɔ dzi ko wòazu etu kple ehe be nya ekpoa, eleke bu be Dukɔ susɔewo hã ate ŋu asrɔ̃ nu tso Ashaiman tɔ yi ke dzɔ tsɔ va yi me. Ẽ, akpe fokɔm la, abe aleke ese gblɔe ene, ne mibe yewoa demonstration alo yewowɔ mɔzɔzɔ le mɔdodowo dzia, ele be miage ɖe kpovitɔwo dzi, miaxɔ mɔbiabiagbalẽ ne woa, woadzɔ mia ŋu kple susu be afɔku ɖeke magadzɔ o. Ta nenye be e, Du bubuwo yiwo ke kpɔ nu yi ke yi dzi le Ashaiman, yewo hã wole afɔɖeɖe ma dim be yewoa. Ke ne wosrɔ̃ nu tso wo gbɔ, woayi ɖe kpovitɔwo gbɔ, woaxɔ se alo woaxɔ mɔbiabia tso wo gbɔ azɔ ɖe edzi kple susu be woawo hã woadzɔ wo ŋuti ne afɔku ɖeke ma ado mo ɖa o le woƒe demonstration me o. Ahan etu ele ne fia be. NDC dunyaheha ɖeko wole didi be numekuku alo enyamekɔkɔ neva. NPP tɔwo tsɛ meka ɖe edzi be yewo tsɛ wole didi be nu ka enyamekɔkɔ neva. Ta afɔɖeɖea leke woɖea míawo katã míasrɔ̃ tso eme. Mava nye be NDC, NPP wogava le kpo da le dzre wɔ le teƒe ɖeke o. Ao. Ale ke mía nɔvi tɔwo wonya zɔe he ŋutifafa va koa, wo hã woazɔ ɖe edzi nenema. Meka ɖe edzi be ele eteƒe. Mía axɔ dometsotso kpɔe aɖe mítrɔ gbɔ va míalé ŋku ɖe mamlɛtɔ yi ke tema Police Command commend electorates for good conduct during polls. Míse be tema kpovitɔwo ƒe alɔdzi yi ke le tema eƒo tsi abɔta eye wògblɔ be kafu Ekɔdalawo le Tema nutome be la, wo, wo, wonɔ agbe nyui, woɖe afɔ nyui le kɔdada me. Mika dzo nya ma, enye nya nyui ɖe yi ke eya ko di mi katã mi le be mi se be o. Teƒeawo katã le 16 region a, kɔdada me tsonua eyi nyui, ame sia ame eɖe afɔ nyui, ʋunyaʋunya ɖeke meva o. Gake fiwo wova lia, meka dzi be ele be nusɔsrɔ̃ geɖe atso eme. Ne mi trɔ gbɔ va ke hã, miaka lé ŋku ɖe Independent Presidential candidate yi ke nye Alfred Walker enɔ gbɔgblɔ be I will do much better next time. Meka dzi be de dzesi eƒe kuxiwo ale be le gbɔgblɔ be ne yegatrɔ va le 2024 yeate ŋu awɔ dɔ nyuie tsɔ wu le ke wòva. Míaxɔ dometsotso kpe ɖe mí gbɔ va míalili asi akplɔ bubu geɖewo ŋku ke mía akɔ gbetɔwo hã akɔ ku ati ale be mía aɖe zɔ ayi ŋgɔ. Havivi aɖe le asinye, medi be madzi na Venɔ TV. Havivi aɖe le asinye, medi be madzi na Venɔ TV. Ago na mi, ŋkɔnye nye Sarah Music, mekpɔna Avenɔ TV ɣesiaɣi. Lelele. Yo, akpe mi ga trɔ gbɔ va ema nye Seiram Music. Ebe havivi aɖe le isi be ne adzi na Avenɔ TV. Ɖeka dzi be wò hã havivi ma wò hã ta va dzi na Avenɔ TV ale be míakpɔe ɖa be le kɔkɔ le gbɔwɔ yi nenema tutututu wòle mía gbɔ nye ma. Mída akpe be miegawɔ ɖeka kple mí me ke míxɔ dometsotso kpoe ma. Nenye be èdi be yeado alɔ wɔnawoa alo èdi be yeado bublu yiƒe asigbawoa, àte ŋu atsaka kple mí le 0555 716 212. 0555 716 212 ko la, àte ŋu atsaka kple mí ale be nudzadzra yi ke le asiwò alo asi yi ke tsae la, Avenɔ TV akpe ɖe ŋu be wò hã eƒe nudzadzrawo aɖo tɔ manyanɔmanya dukɔmewo ale be viɖe geɖe ado go tso eme na wò. Ele vevie be àte ŋu akplɔ mí ɖo le eya kple bubu geɖewo me. Ya, e, Bonso, nenye be míalé ŋku ɖe eŋua, e, mí, míese be, e, gbã míakɔe tso e, Tema, míatɔ Tema Police Command, wo, wo, woƒo tsi abɔta ale be wokpɔ dzidzɔ tso ekɔdalawo ŋu le Tema nutowo me be wo, woɖe afɔ nyui, womehe masɔmasɔ aɖeke kɔ vɛ o. Nu ka fia mí Tema e, nutoɔ le le kɔkpa ne kɔdadawo kple susu be teƒe yiwo ke masɔmasɔ va zi geɖe? E, nu kawoe hee gbã masɔmasɔ kɔ vɛ hafi ame ɖewo woawɔ woahe masɔmasɔ ya kɔ vɛ kaka wòava zu be amewo anɔ kukua? Nu kawoe te ŋu hee vɛ gbã hafi wote ŋu ƒo tsi abɔta na wo be woɖe afɔ nyuie? Akpe, e, fukɔmla, ne mílé ŋku ɖe enu yiwo ke tɔa hena afɔku kple e, masɔmasɔ yawo vɛa, gbã, e, mía ame yiwo ke xe le sewɔtakpekpe me yia, e, leke wokɔ yevo be wo psych na ame ƒe susu, aleke wokɔ trɔa amewo ƒe susu, nya yiwo ke wogblɔ na amewoe, gbeɖiɖi ke yi ɖe ame aɖewo ƒe to mea, eyae wɔe be masɔmasɔ tɔa dona. Tu, aɖewo to the extent be la wote ŋu ɖea asi le ga alo nunɔamesiwo ŋu kple susu be ne mieyi ɖe fi ma miekpɔ be dziɖuɖu mebi ava na mo ko la, miahe masɔmasɔ ƒu anyi. Ta leke míaƒe MP-wo ke alo sewɔtakpekpe me hoʋlila yawo wokɔ wɔna woƒe afɔɖeɖewoe, nyaɖuɖu deto me na wo yomedzelawoe heva nɔa eya tɔgbi wotɔ hena masɔmasɔ yawo vɛ. Ta nenye be ne mílé ŋku ɖe tema ŋu, xexe ya me gidigidi me yi dzi woe then it is very laudable be woaƒo asikpe na woe. Aha, egɔme be mi nɔ anyi mi kpɔ akɔdada yiwo ke va yi, mi kpɔ nu yiwo ke dzɔ and heavy military men wo la wo deploy na woe. Ta le woƒe akɔdada me yi ke wokpɔe be ŋutifafa lia akpe na woe eye le fia be togbɔ be enya kuku ɖe tome kple tɔwo yi dzi hã wobu tame le dukɔ ƒe ŋutifafa ŋu eye woɖoe be yewoada akɔ le ŋutifafa me eye wode le ŋutifafa me hã. Yo, meka ɖe edzi be gbã ele be mía ŋutɔ míase gɔme abe dukɔmeviwo be hafi tomefafa anɔ anyi atso nyigba kple wò sia ƒe afɔɖeɖe, nyagbɔgblɔ kple dɔwɔnawo gbɔ hafi tomefafa anɔ anyi. Nenye be ètso ebubu le anyi abe leke ko bubludodowo va do ŋgɔ be nenye be míayi ɖe kɔdaƒea, yi nava da akɔ. Ne èda akɔ vɔ ko nàyi trɔ yi ɖe aƒeme. Nenye be ekɔdada me tsonuwo yɔ wò yi ɖoa, àte ŋu agbugbɔ yi ava aɖo to. Eka dzi ese kple ɖoɖo ɖewo wokɔ da ɖi be míazɔ ɖe wo dzi le kɔdada me. Ta nenye be wòe meva le wɔ ɖe se ma kple ɖoɖo mawo dzi oa, meka ɖe edzi be eyae va wɔe be tukaɖa va va zi geɖe nenye be wòzu be nɔnɔmeawo yi aleke. Gake ya meka ɖe edzi be eyime ke wònya le dzɔdzɔ ko la, míele nu srɔ̃m tso ŋkeke me yi ɖe ŋkeke me. Demokrasie ele tsitsi ɖe edzi tso ŋkeke me yi ɖe ŋkeke me. Mida kpe be eyawo katã ele vava. Ke mlɔeba, I will do much better next time, Presidential candidate Alfred Walker enye ame ɖe yi ke eʋli ho ŋtsɔ ma gake ya mekpɔ dzidzedze o ale be ele gbɔgblɔ be. Ne yi ka gbɔ trɔ va le ƒe 2024 mea, yi ka ɖe edzi be yeawɔ dɔ nyui. Eleke kɔ xɔ ebe nyagbe ya de be eƒe nuƒoƒo ya ɖe eleke kɔ xɔ yi? Akpe, nenye be ya ŋutɔ tɔ ade dzesi eƒe gbagbãƒe eye wòle gbɔgblɔ be ne yegbugbɔ trɔ va 2024 yeawɔ dɔ nyuia, akpe ne. Gake nu ɖeka madi be magblɔe nye be nenye be èdi be woanɔ da akɔ na ye ne yeaɖu dzia, menye kokoko be nàxɔ dziɖuɖu vɔ hafi nàwɔ nane na wò dume o alo constituency alo teƒe mi elea, nàwɔ naneke le o. This time around, he mexɔ dziɖuɖu o. Ame aɖeke mena wò ŋusẽ ɖeke be nàva nɔ yewo nu le sewɔtakpekpe me oa, meka ɖe edzi be ɣeyiɣi le eme ya wòle be nàwɔ dɔ wu. Ahan. Ta menye be nenye nya ko wòagblɔ o, gake ɣeyiɣi le eme ko wòva le aƒe me ne wɔ eƒe homework nyuie ɖe. Nu yiwo ke nye edua ƒe kuxiwoe yi ke mele edzi nyuie ɖe oa, ne ne da afɔ ɖe tso ŋu yi ke wòa build some kind of trust ɖe ameawo me kple si be 2024 magblɔ lea, woatɔ ade ne. Gake nenye be wòbɔ nɔ anyi, wòkpɔ be enue le le fu ɖe, enue me ɖa le fu ɖe, mede nu mɔ, metsɔ ɖeke le mɔ, wòaganɔ mɔ kpɔa, ke eme be ao, ema mate ŋu adze edzi o. And this should serve as a point or a warning to míaƒe MP-wo alo sewɔtakpekpemenɔlawoe, ye be woabɔ nɔ anyi ko va se ɖe esime mi da akɔ na woe wova ɖo vɔ hafi woanya be fɔdzixɔ hiã mí alo woanya be tsi hiã mí le míaƒe gbɔme alo woanya be kaɖinya hiã mí. Ke mi e, meka ɖe edzi be they are right be míada akɔ ne woe. Gake ɣeyiɣi ne me ke ame ɖeke mekpɔ wò dɔwɔna, ame ɖeke meda akɔ na be na ne nàva nɔ mía nu woe. Ɣeyiɣi lɔ le be nàɖee fia be ele be yeato mɔ sia mɔ nu ne yeana kaɖi. Dziɖegbekaɖi neva míaƒe nutoa me, etsi neva, dɔyɔƒenyawo, míaƒe kɔdzinyawoe, kuxi yiwo ke le teƒe ma, ye make some impact. Efo kɔm la le mese na ma. Wɔna ɖe amewo nekpɔ be you are influencing life. Kini they will build that confidence in you. Awɔ dɔ na woe. You can't say you are successful when your success cannot influence the life of others. You can't tell me you are rich when your richness cannot transform someone's life. Matɔ gblɔ be ga le si ne wo gakpɔkpɔ matɔ atrɔ ame ɖe wa wo nɔnɔme o. Wo kesinɔtɔ nyenye wo success mate ŋu ana ame ɖe tse anɔ teƒe ɖe agblɔ be ne menya ame le yɔ woe anye ne meka ɖe edzi be manɔ flɔ. Fokɔm la hafi mawu nua meyi ɖe eku ɖe teƒe le vakpɔ nutɔ me me edu ɖe me. Ne meɖo ŋku edzi ko mayɔe na wɔe. Ale be taflatse ame ke kua taflatse enye lodge member. Ale be xe meyi ɖe kua teƒe mebɔ nɔ anyi. Melé ŋku ɖe amegã amegã ɖewo xo ɖe takuvi xe le avi fae. Mete ɖe ɖeka ebe ne menye ŋutsui le yɔ woe anye ne yi menya teƒe yi ke yeanɔ gbe o. Ne lé to ɖe avifafa yiwo ke le dzi wa efia be amee e make some impact. He's a catechist in EP. Catechist wonye. Gake make some impact. So míaƒe ame yiwo ke le didi be míeʋli ko, mída kɔ na yewo ne yewo nɔ mía nu le sewɔtakpekpe me. They should make impact. This time around, ame ɖeke mena wɔ nuɖeke o ɖe, wɔ nane na ame ɖe ne kpɔ be yes, ne míeda wɔ ɖe fi ma, ate ŋu awɔe. Yo, akpe meka dze ɖoko sɔ kple motivational message nye be quality means doing it right when no one is looking. Ta nenye be edi be ne anye hoʋlila, mele be na nu na no da kɔ na vɔ hafi nawɔ nu nyuitɔ. Wɔ nua nyuitɔ do ŋgɔ na amewo no kpɔe ko la, meka dzi be ya na be mɔ dzi akɔ na wò kple susu ɖeka vetɔ be eʋiʋli yawo katã ʋli mi la, anyigba dzi be ʋiʋli ko wònye. Gake ya nyateƒe ŋutɔ hã ele le eɖokui si. Míeda akpe tɔxɛ na mi be miwɔ ɖeka kpli mí ale be nɔvi yiwo ke di be ne yewowɔ boblododo alo adzra nu atsa asi kpli mía, míaƒe kaƒodzesiwo nye 0555716212, 0555716212 ko la ate ŋu atsi aka kpli mí nenye be ebe ne aƒle aƒle asi alo ebe ne awɔ nudzadzra boblododowo le Avenɔ TV-a, ate ŋu awɔ ɖeka kpli mí tɔxɛ ɖe. Mída akpe tɔxɛ ɖe na mi be miwɔ ɖeka kpli mí ke boŋ etsɔa. Egbe ŋkekea ƒe wɔna anɔ mia gbɔ le fiẽ me kpakpa dzi ale be eya kple bubu geɖewo woakava gbɔ. Ŋkɔe nye Kɔmla Gbɔtsu, emiga kple velia nye. Efo Yaw Bonsu. Yo, akpe. Mibe ŋkekea eme nɔ nyuie na mi. I go.